murigeria buna Ndizi TV ni gotoga ndetse kweroberia kirage kyandege kumiri kone kibuna asobo chorio buri busiongo story kumanya nari agandete okorekana as chinsemo ao aichibunge kyonsi imeyorongorwa gusiana se county ya Nyamira na kwegone county ya Kisii abali kibetoni gobara tugotomanya mange abo bono baraba chinsemo ao irikonyara gokoretera murigeria Ndizi TV go ikabunka ari agandete okorekana as chinsemo kyonsi go chakara chigwod go chakara chi polling station abo asebono chikura chigo chiwako standing center abo standing center Johnson ni gobona bali kibetora ene kibuna ayungu yantore asenchira ya obo imenyera bono Ndizi TV buna botambe obuna bo bwansu bo mogusi abwa sowo chori obonsi tuero beriam na botaja chinkongo Johnson